Di perairan strategis ada satu jenis kapal yang nyaris mustahil dibajak, Littoral Combat Ship atau LCS. Kapal perang ini dirancang untuk beroperasi dekat pantai dengan kecepatan luar biasa mencapai lebih dari 40 knot. Dilapisi teknologi siluman, LCS sulit terdeteksi radar, namun mampu melacak ancaman dari jarak puluhan kilometer. Persenjataannya lengkap, meriam otomatis, rudal dan helikopter tempur siap dikerahkan kapan saja. Kapal ini juga membawa perahu cepat untuk mengejar target, termasuk perahu bajak laut yang mencoba melarikan diri. Dengan kecepatan, senjata, dan sensor canggih, LCS bukan hanya aman dari bajak laut, tapi juga membuat mereka berpikir dua kali sebelum mendekat.